Lakha 13 Langhin constituency lapen Singhason constituency keparlo Lochinlangso lapen Binhum ahavar along pini arni anta kemesen kacheleng atovar lapen dolong avelang. Langhin hithi pen kahelo kilometer 30 sose Lochinlangso lapen Binhum ahavar along don 200 sose rong arat atum kacheleng atovar kaheno thektik lapen dolong kave ajok hadak kedo arat atum penang an akesung phonanglo. Lasi hadak kedo arat atum pherangke atum athengno nangkapachinidun ateng ke keso ke-un-e ahut tame ahut pen ke ja-e pensi nangkacharchong pensi thoi si kachelang ahem along kachevang nanglo. Kedam kevang aphan anta kesung thektik lasi prapjin pen non kacharibom BJP rat pangri atum prapjin pen mesen scheme dengpon pen tovar nangselam pitha pusi sodak pen choningri. News Desk Report, Karbi Anglong Live.